Átök milli Ísraela og Palestínumanna hafa stigmagnast helgina. Loftárásir ganga á víxl og hið minnsta 11 eru látin eftir átökin í dag. Fyrsta æfing Hatara í Tel Aviv var í dag. Á blaðamannafundi sögðust þeir vona að landtöku Ísraela á hernumdu svæðum Palestínu ljúki sem fyrst og friður komist á. Hægt væri að nýta metangas sem fer til spillis hjá Sorpu til að knýja 4 til 5 þúsund fólksbíla í heilt ár. Aðeins 2 strætisvagnar ganga fyrir metani. Biðtími eftir augsteinaaðgerð fer úr 15 mánuðum í fáeina daga hjá einkastofu, greiði fólk fyrir hann úr eigin vasa. Biðin á Landspítala 2 mánuðir. Sannkölluð sumarstemning var á höfuðborgarsvæðinu í dag á sólbjörtum og fallegum degi, þótt hitatölurnar hafi ekki verið mjög háar. Gott kvöld. 11 eru sögð hafa látist í dag í hörðustu átökum milli Palestínumanna og Ísraela á Gaza í langan tíma. Í Tel Aviv, sem eru 70 km frá átakasvæðinu, stendur nú yfir undirbúningur fyrir söngvakeppni evróskra sjónvastöðva. Þó lífið gangi að einhverju leiti sinn vana gang, bæði í og við Gaza, eru íbúar svæðisins þó margir áhyggjufullir. Því í næsta nágrunni fljúga eldflaugar og aðrar sprengjur á milli átakasvæða. Þó nálægðin við átakasvæðin sé mörgum daglegt brauð þarf að fara nokkur ár aftur í tíma til að rifja upp eins hörð átök og hafa verið þar helgina. Ísraelar segja palestínumenn hafa varpað inn 600 eldflugum á ísraelskar byggðir við mörk Gaza og Ísraels síðan í gær. 2 Ísraelar hafa látist í árásunum og var annar þeirra, tæplega 60 maður, jarðsettur í dag. Ísraelar hafa svarað með loftárásum og skriðtekaárásum. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hét í morgun áframhaldandi hernaðaraðgerðum á svæðinu. Yfirvöld á Gaza segja 9 liggja í valnum eftir árásirnar. Einn þeirra var foringi vopnara sveita Hamas. Þá lést kona sem var barnshafandi og ársgömul dóttir hennar. Þær voru bornar til grafar í dag. Átökin blossa nú upp á þessu mikla átakasvæði þrátt fyrir vopnahlé sem samþykkt var í síðasta mánuði. Ísraelsmenn saka palestínumennum að kynda enn undir ófriðabálinu nú þegar að Ísrael er ætlað að halda Eurovision þar í næstu viku í Tel Aviv. Tel Aviv er í 70 km fjarlægð frá Gaza. Þá bárust fréttir af því í dag að samtökum evróska sjónvastöða, EBU, hefðu borist hótun vegna Eurovision frá palestínskum vígasamtökum sem kalla sig Íslamst Jihad. Og í Tel Aviv í Ísrael Björg Magnúsdóttir. Björg, hafið þið orðið vör við aukna öryggisgæslu eða önnur viðbrögð við þessari hótun og auknum átökum í nágrenninu? Já, það er auðvitað bara þannig að þetta er skelfilegt að heyra þessa fréttir sem við í íslenska hópnum höfum bara verið að lesa jafnóðum á fréttamiðlum í dag. Þetta er dálítið surrealist vegna þess að við erum dálítið bara inn í Eurovision-búblunni og svona. Þar gengur lífið sannarlega sinn vana gang en þar er mjög mikil öryggisgæsla. Við finnum vel fyrir því. Ég meina við fáum lögreglufylgd í höllina. Það er leitað á öllum sem koma inn á keppnisvæðið og þar er svona viðbúnaðurinn svipað hár og stórum alþjóðaflugvelli. Þannig að það er mikil gæsla og já, fólk er búið við öllu. Einmitt, fyrsta æfing og fyrsti blaðamannafundur íslensku keppendana í Eurovision voru í dag og þar koma átökin einnig við sögu, ekki satt? Jú, það er alveg óhætt að segja það. Þetta var óvenju fjölmennur blaðamannafundur sem sýnir manni það áhugin á íslenska atriðun er mjög mikill í ár og fundurum fór svona sakleysislega af stað en þegar var opnað fyrir spurningar úr sal þá svona fann maður mjög vel að fjölmiðlafólk hafði mikinn áhuga á sín hatara á ástandi hérna fyrir botni Miðjarðarhafs og þessa atburði helgarna sem við erum að ræða hérna. Og eins og hatari var búin að lofa, þá voru málin sannarlega rædd og opnað á umræðuna og ákveðin mál sett áfram á dagskrá. Ég náði tali af hataramönnum rétt eftir blaðamannafundin og við fórum svona aðeins yfir daginn og líka fyrstu æfinguna á sviðinu sem var einnig í dag. Hvernig líður ykkur? Mjög vel. Þetta er allt samkvæmt áætlun og við fylgjum henni bara þétt og skýrt.
Já, mér fannst leikmyndin koma mjög vel út og hérna sviðið bara Já, ég óttaðist að það yrði stærra en þegar þú skoða bara flötin sem við erum að vinna með þá er hann ekki eins gífurlega stór og maður hafði óttast. Svo var blaðamannafundur þar sem við fengum mikið af mjög góðum spurningum og en að vísu var fundarstjórinn að reyna að ritskoða okkur en við létum ekki hana stýra því. With whatever is happening in the south, do you have any comment? Does that change anything? So you know what? You just really have no more time. So finish the question. Okay. We of course hope to see an end to the occupation as soon as possible, and that peace will come. We are hopeful. Það var búið að vara okkur við því að þetta yrði svona og þetta viðburður á vegum keppninnar sem reynir eins þversagnakennt og það að vera ópólitísk. Við reyndum að koma okkar málum að dagskrá og töluðum að það væri æskilegt ef hernámið yrði stöðvað sem hefði auðvitað verið gott að fara ofan í af meiri dýft en við reynum kannski að gera það í viðtölunum hérna eftir við blaðamenn. Að minnsta kosti 13 fórust og fleiri slösuðust að rússnesk farþegaþota nauðlendi á Sheremetyevo flugvöllunum í Moskvu í dag. Vélinni var nauðlend eftir að eldur kom upp borð. Yfirvöld segja rannsókn á tildrögum slyssins sé þegar hafin en ekki vita hver eldsupptök voru. 78 voru borð í vélinni sem af gerðinni Sukhoi Superjet 10. Öllu flugi til og frá flugvöllunum var frestað vegna nauðlendingarinnar. Metangas sem dugir til að knýja 4 til 5 þúsund litla fólksbíla í heilt ár fer til spillis hjá Sorpu vegna lítillar eftirspurnar. Framkvæmdastjóri Sorpu furðar sig á því að sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu sem eiga Sorpu skuli ekki nýta gasið í meira mæli á þjónustubíla sína. Þetta ein af 100 borholum hjá Sorpu. Hér búið að bora ofan í haug af lífrænum úrgangi og úr holunni og öllum holunum á svæðinu liggur svo lögn yfir í þennan söfnunagám. Þar öllu metangasinu safna saman og borholurnar gefa af sér í svona 8 til 10 ár. Og úr söfnunagánum liggur svo lögn yfir að hreinsistöðinni. Haugurinn, holurnar og hreinsistöðin eru öll á Álfsnesi rétt norðan við Mosfellsbæ. Með þessum tækjabúnaði sem hérna, þá getum við framleitt svona milli 3 til 4 milljónir rúmmetra af metani. En hversu mikið framleitt og nýtt? Það nýtt í dag svona það bil 2 milljónir rúmmetra sem nýtt á aukutæki á höfuðborgarsvæðinu. Og hvað verður afganginn þá? Já, hann bara brenndur til engum til gagns því miður. Hér brennt metangas sem myndi duga til þess að knýja 4 til 5 þúsund smábíla í heilt ár. Og hérna funheitt, það þarf 1000 gráðu hita til þess að brenna metangasið. Myndskið sem var tekið að næturlagi að brennaranum sýnir vel hversu heitur hann og slagar hitinn hátt upp í hitastig hraunkviku. Björn segir það sorglegt að metangasið sé ekki nýtt betur. Þannig bara tækifæri sem var hægt að nýta, draga úr gróðurhúsaáhrifum hér á Íslandi með því að nýta þetta betur. Þá metanið ódýrar en bensín. Þá kostar bensínlítrinn í dag eitthvað í kringum 240 krónur, en sama orka í metani kostar 135. Björn segir að lítið framboð af metanbílum sé ein ástæða þess að ekki sé meiri eftirspurn eftir metangasi. Það líka þannig að það hefur kannski verið svolítið mikill áróður fyrir rafmagnsbílunum. Þá þurfi að vera fleiri en 4 metanstöðvar á höfuðborgarsvæðinu. Ein stöð á Akureyri og þar ganga strætisvagnar og bílar sem sinna ferðaþjónustu fatlara fyrir metani. Sorpa í eigu sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Hér hins vegar á höfuðborgarsvæðinu ekki einn einasti sem að þjónustar sem að notar metan í þau ökutæki og því miður bara einungis 2 strætisvagnar. Einkareknar stofur bjóða fólki að greiða fyrir að komast fram fyrir biðlista eftir ákveðnum aðgerðum svo sem á augsteinum. Þeir sem velja það að greiða þá aðgerðina að fullu úr eigin vasa án niðurgreiðslu sjúkratrygginga. Tekist þeir vera að eyða biðlistum eftir augsteina aðgerðum á Landspítala. Heilbrigðis yfirvöld réðust í átak til að stytta biðlista eftir aðgerðum fyrir 3 árum. Augsteina aðgerðir voru þar á meðal og gerðu sjúkratryggingar Íslands samningu við 2 augnlæknastofur í einkarekstri að gera slíkar aðgerðir. Nú svo komið að biðlisti á Landspítala eftir augnsteina aðgerðum 2 mánuðir. Biðlistar á einkareknum stofum eru hins vegar 15 mánuðir en með því að greiða aðgerðina úr eigin vasa fæst þjónustan innan nokkurra daga. Samningar augnlæknastofana runnu út mánaðamótin.
Forsvarsmenn sjúkratrygginga og augnlæknastofana saka hvor aðra að draga lappirnar í viðræðum áframhaldandi samninga. Við erum skildu til að leggja áherslu á hagkvæmni í öllum okkar kaupum og þjónustu og það auðvitað gildir þessa þjónustu eins og aðra ef hægt að fá hana á betra verði og jafnvel með skemmri bið á einum stað heldur en öðrum og þá auðvitað þurfum við að hafa það mjög sterklega í huga þegar við göngum til kaupa á þessari þjónustu. Kostnaður ríkisins við hverja ríkisstyrta aðgerð á einkastofu um þriðjungi meiri en ef samskonar aðgerð er gerð á Landspítalanum. Lágmarks kostnaður hins opinbera er ríflega 128.000 krónur vegna aðgerða á einkastofu en 97.000 vegna aðgerða á Landspítalanum. Munurinn skýrist að sögn augnlæknastofana að virðisaukaskatti og rekstrarkostnaði stofana. Kjósi sjúklingur að afþakka styrk sjúkratrygginga og greiða fyrir aðgerðina úr eigin vasa kostar honum 220.000 krónur. Stoltenberg skýrslan markaði ákveðin tímamót í norrænu samstarfi en 10 ár eru frá því að Thorvald Stoltenberg, fyrrverandi utanríkisráðherra Noregs, lagði fram tillögur samstarf Norðurlanda í öryggis- og varnarmálum. Utanríkismálastofnanir Norðurlanda kynntu fyrir helgi úttekt á Stoltenberg skýrslunni. Norræna ráðherranefndin fékk Stoltenberg á sínum tíma til að gera skýrsluna og hann lagði fram 13 tillögur samstarf í utanríkis, öryggis og varnarmálum. Samstarf landanna á þeim sviðum hafði verið nánast ekkert fram að því. Á þeim áratug sem liðin eru hafa sumar tillögurnar komist í framkvæmd aðrar ekki. De tre som vi snakker om som fremhever som særlig vellykket har vært på cyberforsvar og på felles air policing rundt Island og så i tillegg styrka samarbeid mellom utenrikstjenestene. Ég held að sko aðal velgengni skýrslunar felst í bæði það að hann fékk að vissu leiti svona opið umboð til þess að hugsa vel út fyrir kassan. Að koma með einhverja nýjar hugmyndir og setja eitthvað á borðið sem að kannski menn höfðu ekkit svo mikið verið allavega að setja á prent. Þannig að þetta gaf svona vist leyfi til þess að hugsa á nýjum nótum hvað er mögulegt í norrænu samstarfi sem hafði náttúrulega ekki verið fókuserað utanríkis- og öryggismála neinu viti. Nánar verður fjallað áhrif Stoltenberg skýrslunar í speglinum síðar í vikunni. Breyta þar uppbyggingu vísitölunar, segir hagfræðiprófessor, og taka húsnæðisliðin út úr vísitölunni sem Seðlabankinn notar í verðbólgumarkmið. Lektor í hagfræði segir ekki endilega neytendum í hag að taka hann út úr vísitölunni sem notuð til verðtryggingar. Sigríður Benediktsdóttir, hagfræðikennari við Yale Háskóla í Bandaríkjunum, flutti fyrirlestur þjóðhagsvarúð og hagstjórn í litlu opnu hagkerfi á fundi hagsmunafélags kvenna í hagfræði og félagsviðskipta og hagfræðinga á föstudag. Hún varaði stórlega við því að taka húsnæðisliðin út úr lánskjaravísitölunni því í því fælist áhætta fyrir heimilin. Skiptar skoðanir voru þetta meðal þeirra hagfræðinga sem tóku þátt í pallborðs umræðunum á eftir. Og það sem að ég hef áhyggjur af ef að vera að taka þetta út úr til dæmis eins og vísitölu sem notu verðtryggingar, að þá erum við að horfa á vísitölu sem er þá sveiflast meira heldur en sama mælikvarði sem að nota núna. Og þannig að ég get ekki séð að það sé endilega neytendum í hag. Þannig að við verum að vera aðeins að hugsa betur af hverju erum við að gera þetta. Neysluvísitalan sem notuð í verðtryggingu og verðbólgumarkmið alþjóðlegt fyrirbæri og því erfitt að hrófla við henni, segir Katrín. Starfshópur sem endur mat peningastefnu Íslands í fyrra lagði meðal annars til að húsnæðisliðurinn yrði tekin út úr þeirri vísitölu sem Seðlabanki Íslands notar til þess að meta verðbólgumarkmið sín. Húsnæðisverð er sko þannig eignaverð og yfirleitt eru húsnæðislán fjármögnuð með mjög löngum vöxtum. Því sé það erfitt fyrir Seðlabankana hafa stjórn á fasteignamarkaðanum með 7 daga vöxtum. Stýrivextir bankans eða meginvextir eru vextir á innlánum sem bundin í 7 daga. Áskýr var í hópnum sem endurmat peningastefnuna. Hann segir að þá valdi aðferðin sem notu hér við að mæla fasteignaliðin í vísitölunni miklum sveiflum. Aðrar aðferðir eru notaðir í Svíþjóð og Kanada. Það er raunum þá bara heppilegt að líta á fasteignamarkaðan sem hluta fjármálastöðuleika og sem þá beita þeim þarna sem tækjum á. Ég held að það þurfi að breyta því hvernig að vísitalan er hérna byggð upp í dag. Ég held að við, eins og staðan núna, ég held að það að 25% vísitölunni ráðusturinn af 3 mánaða þarna hlaupandi þarna fastnaverði, það skapi ákveðan svona óstöðuleika.
Leikari með fötlun þreytti frumraun sína á hvítatjaldinu í vikunni í dönsku kvikmyndinu Ósýnilegt hjarta. Hann segist hafa hlustað á það í rúm 20 ár að draumurinn myndi aldrei rætast. Mikael Lund er lítt þekktur leikari þótt hann hafi unnið sem slíkur lengi. Hann segir langt frá því að sér við staðið allar dyr opnar sem leikara en hann er spastískur og í hjólastól. En þetta er í fyrsta sinn sem maður með þessa fötlun leikur aðalhlutverk í danskri mynd. Denne film det er faktisk kulminationen på 20 års streben. Það hefur verið viðtekin venja í Danmörku eins og annars staðar að ófatlaðir leiki hlutverk fatlaðra í kvikmyndum. Mikael er sérstaklega ánægður með hlutverkið, aðallega vegna þess að ekki var lagt upp með að áhorfendur finni til með þeim sem hann leikur. Ég sökt eitt húðlaust språk og en autenticitet sem ég ekki tróði på að ég kunne få på andra måder en að finna virkelig mennesker med rigtig handicap. Jeg synes først og fremmest, det er et problem, fordi det bliver en dårligere film af det. Man får ikke den samme autenticitet, når man kaster en person, der overhovedet ikke ligner, at man har siddet i kørestol hele livet. Mikael siger, du alls ikke sjálfsagt at fatlaðir leiki fatlaði i kvikmyndum. Leikarar þurfi góða menntun og auðvitað mikla hæfileika. Det er ikke nødvendigvis er en kvalifikation, for eksempel at være spastisk. Du kan ikke bare træde ind på gaden og regne med, at du kan lære en fin skuespillerpræstation. Det er et arbejdspunkt for mig i hvert fald. Og jeg håber på, at fokuset bliver på at lave den fede historie. Med nogle personer, som tilfældigvis har et handicap. Tökur á nýri íslenskri þáttaröð sem ber heiti Ráðherran eru nú hafnar. Sagafilm framleiðir þættina sem eru pólitískt karakterdrama en þættirnir verða sýndir á Rúfa á næsta ári. Þættirnir fjalla mann með óvenjulegan bakgrunn sem fer í framboð og verður ráðherra. Handritshöfundarnir eru Björg Magnúsdóttir, Jónas Margeir Ingólfsson og Birkir Blær Ingólfsson. Þættirnir eru innblásnir af íslenskum stjórnmálum og átökum sem eiga sér stað á bakvið tjöldin. Við erum núna á annarri viku, erum að taka núna tvo daga hér í Rúf sem er mjög skemmtilegt. Við erum búin að búa okkur, til okkar eigið kosningasjónvarp og kosningavöku og formenn allra flokkana sem er í okkar sögu eru hér í kappræðum og þetta er mjög sannfærandi og skemmtilegt og við lofum pólitíkusum sem að ég er nefnilega hrædd um að þjóðinn, okkar þjóð, Íslendingar, eigi eftir að vilja fá Ólaf Darra sem forsætisráðherra. Fyrir okkur listamenn í landinu, þá viljum við ekki missa Ólaf Darra yfir í pólitík. Nei, en var ekki hérna í Úgrænu? Þar var einhver grínleikar að verða forseti. Þannig að það eru fordæmi. Þannig að ég held að Darri 21. Já, hann er góður í komik, en ég samt fíla hann best í drama, þannig að veit ekki hvað það gengur upp. Ég myndi segja þetta væri kannski drama, fyrst og fremst, en er eins og allt gott drama, þá er þetta bæði spennandi og fyndið. Geturðu hugsað að vera stjórnmálamaður? Það er góð spurning. Ég veit það ekki alveg. Ég hugsaði sér mjög mikið að góðu fólki í stjórnmálum, en einhvern veginn eins og stjórnmálum hafi þróast svona undanfarin 10-20 ár, þá finnst mér einhvern veginn, líst mér ekkert á þau, sko. Ég fengi á tilfinninguna að gott fólk hafi hrökklast úr pólitíkinni, einfalda bara því að hún hefur verið svolítið ljót. Þið leikir sjálf ykkur í þessum þáttum. Hvernig er það? Já, það er bara mjög skemmtilegt. Við reyndar höfum nú verið í ansi mörgum kosningum undanfærin ár og vorum farnir að hlakka til að fá frí eitt ár, en því var bjargað. Svo er annað líka, sko. Það er að þegar að manni býðst að leika í þáttum með nafna hans Ólafi Darra, þá segir maður ekki nei. Og íbúar á höfuðborgarsvæðinu tóku blíðviðrinu í dag fagnandi þótt hitamet hafi aldrei verið í hættu. Gullna ströndin í Nauthólsvík leit út eins og alvöru suðræn sólarströnd, en hitastigi var eflaust eitthvað lægra. Fólk lá engu að síður makindalegi sandinum og naut þess ills sem var í boði og einhverju meiri sig ákváðu að skella sér í sjóinn. Í miðborg Reykjavíkur fór fólkum með ýmsu móti og Víkingur tók lagið fyrir vegfarendur. Blómlegt var á götukaffihúsunum,
og tvífættir og ferfættir spókuðu sig í vorblíðinni og þá ekki síður fyrir aðeir. Þá ætlum við að huga betur að veðrinu. Það var kalt í nótt og gerði næturfrost víða í innsveitum landsins. Hámarkshiti náði þó 13 stigum á suðvesturhorni landsins í dag en í öðrum landshlutum var hiti yfirleitt á bilinu 3-8 stig. Áfram verður svalt í veðri og er útlit fyrir að sú staða haldist út vikunar. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga af loknum íþróttafréttum. Og það hefur verið mikið að vera í íþróttum helgina. Við skulum nú sjá það helsta sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður með í íþróttafréttum kvöldsins. KR-ingar urðu gærkvöld Íslandsmeistarar karla í körfubolta 7. árið í röð. Ekkert félag hefur nú oftar unnið Íslandsmótið. Keppni á Reykjavík CrossFit Championship lauk í Laugardalshöll í dag og var mikið undir. Og hitinn mikill í úrslitakeppni karla í handbolta. Þetta og margt fleira í íþróttafréttum hér að loknum fréttum. Og þá hefur bara eftir að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Átök milli Ísraela og Palestínumanna hafa stigmagnast helgina. Loftárásir ganga á víxl og hið minnsta 11 eru látin eftir átökin í dag. Fyrsta æfing Katara í Tel Aviv var í dag. Á blaðamannafundi sögðust þeir vona að landtöku Ísraela á hernumdu svæðum Palestínu ljúki sem fyrst og friður komist á. Hægt væri að nýta metangas sem fyrir spillis hjá Sorpu til að knýja 4-5 þúsund fólksbíla í heilt ár. Aðeins 2 strætisvagnar ganga fyrir metani. Biðtími eftir augsteina aðgerum fer úr 15 mánuðum í fáeina daga hjá einkastofu greiði fólk fyrir hann úr eigin vasa. Biðtími á Landspítala 2 mánuðir. Og samkvæmlega sumarstemning var á höfuðborgarsvæðinu í dag á sólbjörtum og fallegum degi þótt hitatölurnar hafi ekki verið mjög háar. En þessum fréttatíma lokið næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúf.is. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott. Á rúf í kvöld. Landinn þáttur lífið í landinu. Landinn hittir áhugavert og skemmtilegt fólk.